Үтүө күн буолуохтун. Күндү мааны хахам дьоно. Бүгүн эмиэ сэһэргэһэ түһэргэ сананным. Аргый аайдык ыксаабакка, тоҕо диэтэххэ, дириҥник киирэн хорутан, киһи бэйэтин эйгэтин, айылҕатын өйдүүрүгэр баран испит киһи дьаһана баар. Онно сүбэ-ама буолан уонна бэйэ-бэйэни кытта кэпсэтэн, санаа атастаһан, оннук санаа атастаһыылара буолаллар. Дьону кытта көрүстэххэ, дьон санаатын этэр, онно манна даҕаны комментарий быһыытынан эмиэ этиилэр киирэллэр. Омскай куораттан эҕэрдэ буоллун. Бу урут Колчак былааһын саҕана Россия киинэ буола сылдьыбыт куораттан. Кэм-кэрдии хатыланар, эмиэ бурдук история көлөһөтө диэн этэллэрин курдук эргийэн кэлэр. Урут ситэ оҥоһуллубатах эмиэ оҥоһулла сатыыр. Манна бу ааспыттааҕы видеобар ыйытыы киирбит этэ. Триумфка сахалар мустубуттарыгар онно туруктарын туох дии санаатыҥ диэн. Онуттан мин биллэн туран эксперт буолбатахпын. Аны оло быһаччы этэн кэбиһэр кыах суох. Бүтүн норуоту, бүтүн хомугун оннук маннык туруктаахпыт диэн этэн кэбиһэр ыарахан буолуо. Ол гынан баран, ол гынан баран маннык ырытан, чинчийэн көрдөххө, хайа баҕарар киһи уһуктаары гыннаҕына биллэн туран оттон көҥүлгэ баҕарар. Ол көҥүлгэ баҕарыытыгар буоллаҕына аан бастаан иһигэр баар баттаммыт, атаҕастаммыт санаата уһуктан кэлиэхтээх. Аан бастакы бэлиэ бу омук, киһи, ыал, аймах көҥүлгэ талаһыыта бу протест курдук буолар. Онтон буоллаҕына киһи иннэ үрдээх элбэх инструменнар бааллар, үрдээх элбэх биллэн туран судаарыстыба даҕаны бэйэтин көрүнэр дьону бас-баттах ыытан биһиэн баҕарбат, баттыыр, тутаһатыыр эбэтэр буоллаҕына атын хамсааһыҥҥа туһанар. Аныгылыы эттэххэ технологиялар диэн элбэхтэр. Онно киирэн биэрбэккэ бу омук айар-тутар таһымҥа тахсыахтаах. Аан бастаан алдьатар-кээһэтэр туруктан биһиги холобура уһун кэмҥэ олорон бараммыт биһиги диэн этэн кэбиһэр тутах буолуо биллэн туран. Ол гынан баран биһи олорор общество буоллаҕа дии. Тоҕо уонус сыллардаахха Сэбиэскэй Сойуус систиэмэтин алдьатан ол оннугар атын систиэмэни улаханнык кыайан туппакка билигин тута сатыыбыт хас эмэ кэм ааспытын кэнниттэн ол үрдэ уустук утарылаһыы бөҕөтө буолар атын күүс сабардаан кэбистэҕинэ атын күүскэ атын өйдөбүлгэ хаама сүрүнэ өйдөбүлгэ бу Дьону-сэргэни, обществоны биллэн туран өйдөбүллэр туталлар. Биһи сахалыы өйдөбүллээх дьоммут. Ол сахалыы өйдөбүлбүт биир күн баар буолан хаалбатаҕа. Ону ким эрэ үүннээн-тэһииннээн, ону халайан ол биһиэхэ сахалыы өйдөбүлү уган кэбиспэтэҕэ. Биһи олохпут-дьаһахпыт, биһи айылҕаттан тутулуктаахпыт, биһи тыйыс сиргэ олорорбут, биһи иһирбит дойдубут биһиэхэ дьайыыта, ол биһиэхэ сахалыы туругу үөскэппитэ, сахалыы өйдөбүллэри киллэрбитэ. Биллэн туран, биһи былыр-былыргаттан олох айылҕаттан тутулуктаах дьон буоллахпыт. Айылҕа хайда биэрэр, билигин даҕаны туппут Һин ханна эрэ оннук өйдөбүл буолан сылдьар. Онтон эппитигэр иһиммитигэр, куппутугар-үһүрбүтүгэр буоллаҕына сүрдээх дириҥ оҥоһуу буолан олохсуйан олорор. Ол аата хайдаҕай диэн, ол аата буоллаҕына ылан көрдөххө дьэ былыр отто саха киһитэ барахсан сүөһүнэн олорор буолан биллэн туран сут кураан буолла даҕаны айылҕаттан тутулуктанар. Уу, хаар сута кэллэҕинэ эмиэ онтон тутулуктанар. Уопсайынан айылҕа илиитин иһигэр баар. Онно буоллаҕына кини куруук балаһыанньаны быһаарарга үөрэнэн хаалар. Ол аата эһиил хайда дьыл буолуо биллибэт. Ол тобоҕунуттан биһи эбискэ бириэмэҕэ үөскээбит дьон билэбит, өйдүүбүт. Дьэ, ыарахан кыстык иһэр, хайдах айым буолуо биллибэт диэн маннык куруук стрессовай турукка киллэрэр туох эрэ манна фон баар буолар. Ол буоллаҕына наһаа олох маннык иэдээн диэн буолбакка киһини уһугуннарар курдук. Инде тоҕо кэпсиибиний? Ити биһи майгыбыт сигилибит. Ол майгыбыт сигилибит була сахалыы көрүүбүт билиҥҥи олоххо өп түбэһиннэрэн ол иэдэйдибит бу быһынныбыт, ол кэлиэхтэрэ бу кэлиэхтэрэ ити алдьатыахтара диэнтэн таххаммыт. Онно дьэ хата бу айылҕабыт, олохпут биһигини аргыйаа да киирдэ киирэн сыһыттар сыһытан, уоскуттар уоскутан, иһин балай даҕаны билигин атын туруктанныбыт. Ол ким эрэ үөрэтэн дуу, ким эрэ биһин такайан дуу буолбатах, айылҕа бэйэтинник биһитин иһирдээн, бу кэмнэргэ үрдэ улахан үөрэхтэри бардыбыт. Биһи көлүөнэлэр, билиҥҥи баар көлүөнэлэр. Ону өйдөөммүт, ону ылынаммыт, билигин дьэ бу ити триумфка буолбут быһыыттан майгытта хаҕалаата, мэни киһи историческай быһыы-майгы быһыытынан историческай көстөн ааспыт факт быһыытынан ньуччалыы эттэххэ, араастаан сыаналыан сөп, араастаан этиэн сөп, ол гынан баран ити уһуктуу биир көрүҥэ буолла дии. Ханна эрэ баар баас үүт хаарыйыллан, онтон дьон уһуктан кэлэр сөп буолуо. Төһө эр маннык тулуйуохха сөбүй диэбит курдук туох эрэ күүс уһуктан кэлэр. Ини эмиэ үчүгэйдик быһааран өйдүөххэйин. Холобура киһи хомолто диэн баар. Иннэ анааммын хаһан эрэ биэрии таһаара сылдьыбытым, кэпсэтии ыыппытым ити туһунан. Хомолтобут буоллаҕына иһирдьэ барар бу, бүгэн хаалар энергия. Хомойбут киһи, били нууччалар этэллэр дии, на обиженных воду возит диэн. Хомойбут киһи иһирдьэ киирэр, сабыллар, ол ата энергиятын кини иһирдьэ киирэн баран, ол хомолто да билигин да бу аныгы дьоҥҥо обида диэн биллэр. Ол хомолто эһиги киирэн баран баас үүт буолан дьэннэ арааһынай онкология, үөдэн, куһаҕан тыын буолан онно олорон хаалан хаалар. Онтон киһи ону ылыммат буоллаҕына, аан бастаан хамсаныан иннинэ, биллэн туран, бырачыастыыр буоллаҕа дии, тоҕо манныгый диэн. Тоҕо манныгый диэн таһаарар, ол таһааран баран алдьатар эйгэҕэ баран хааллаҕына, биллэн туран, оччотугар кини атын дьон илиитин иһигэр инструмент буолан хаалар. Оччоҕуна алдьатыан баҕалаах киһини туһаныан баҕалаах киһи элбэх буолар. Оччоҕуна төһө баҕарар маннык хасыһыннарыахха сөп, төһө баҕарар эйиин халайан биэриэххэ сөп. Ол иһин сахалар этэллэр, саха киһитэ айыы киһитэ диэн. Ол аата айыы киһитэ диэн дьэ барыта үчүгэй диэн бара сылдьар киһи буолбатах. Айыы киһитэ диэн аан бастатан туран бэйэтин эйгэтин оҥостор киһи. Кини бэйэтин эйгэтин оҥоруохтаах. Айан тутан. Иннэ баттаммыт, атаҕастаммыт санааттан босхолонуу. Ол аата киһи баттанан, атаҕастанан бүттэ, оннук дииллэр, маннык дииллэр, дьаабы дьоннор диэн оннук туруктан таххыы. Уонна буоллаҕына ол туруктан таххан баран аны ол үөһээ көтөҕүллэн таххыбыт энергияҕын, тыыҥҥын аны билигин айарга-тутарга муһаатар бэйэн уһаайбаҥ иһигэр онтон тэнитэн Бу кэҥэтэн алааһыҥ иһигэр, онтон буоллаҕына сириҥ-дойдуҥ иһигэр кэҥэттэр кэҥэтэн иһиэхтээх буоллаҕына, кыаҕын арыллан иһиэхтээх. Ол хомолто диэн сүрдээх алдьатар күүс. Онтон онно утарылаһар күүс диэн баар буолар. Ол утарылаһар күүс оргуйан таххыытын аны үүннээн-тэһииннээн хараҥа күүс буоллаҕа дии. Хараҥаны биһи үүннүүр-тэһиинниир кыахтаах буолуохтаахпыт. Холобура киһи ыарахан балаһыанньаҕа киирдэҕинэ, өлөр-тиллэр ыккардыгар киирдэҕинэ, биллэн туран, биһиэхэ манна стресс бөҕөтө буолар, организммыт уһуктан кэлэр. Билигин биһи аныгы дьон уопсайынан гормональнай систиэмэ диэни үчүгэйдик билиэхтээхпит. Муҥ саатар маннык туох Көннөрү тас билии-көрүү таһымыгар. Ол гынан баран саха киһитэ хыныйдаҕына иһин биир ээ маннык эбит диэн толкуйдаан таһаарар кыахтаах. Вот. Ол иһин бу гормональнай систиэмэни көрөммүт бу хайдах үлэлиир эбитий диэн. Холобура, билигин дьэ СВО-ттан дьон төннөн кэллэҕинэ уопсайынан маннык кытаанах киирсиилээх, такыылаах. бурдук эйгэҕэ сылдьан баран онтон киһи таҕыстаҕына бу чуумпу эйгэни астыммат буолан хаалар. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ били гормональнай систиэмэҥ уларыйан куруук адреналин тахха турар куруук маннык стреһи кытта утарылаһар, стреһи үөскэтэр гормоннарын дэлби тахха тураллар. Ол таххыбытын кэнниттэн эмиэ наркотик курдук. Киһи оннук турукка үөрэнэн хаалар, куруук маннык уһуктаҕа сылдьар турукка, куруук аһаҕас турукка. Ол кэнниттэн төттөрү түһүү диэн баар буолуохтаах. Иннэтэ мин билин хахалар хахалыы толкуйдаахпыт диэммин этэн аһардым дии хахала айылҕалаахпыт диэн. Иннэ чинчийээччилэр суруйуулара бар. Ким Серошевскай киэнэтэ дуу, ким дуу, хаһан эрэ ааҕан аһарбытым Мак дуу. Бу хаха киһитин сайыҥҥы уонна хайын оттуу сылдьар саха киһитэ уонна хойутуу күһүн күһүҥҥү хаха киһитэ. Олох атын-атын дьон диэн. Бу өрө көрбүт сайын олох били иҥиир ситии буолан хатан хаалбыт киһибит, туохтаҕын өрө чиччигинии сылдьар киһибит. Аны күһүнүгэр кэлэн холкутук олорор уотун көрөн баран. Ити тоҕо тэбиниитин? Ол аата киһи араас туруктары уйар кыахтаах буолуохтаах. Араас туруктар. Ойууннааһыммыт манна көмөлөһөр. Ойуун диэн кимий? Ойуун диэн хаамай намыһах туруктан, хаамай баҕар алдьатар, өлөрөр-өһөрөр туруктан, хаамай үрдүкү турукка дылы уйар киһи. Кини дьэ бу кутунан-сүрүнэн уйар барытын. Холобура кини аллара дойдуга киирдэҕинэ, аллара дойду адьарайдарын кытта бэйэтэ абааһы буолан хаалбат. Киирсиэн сөп кини. Онно тугунан киирсэрий? Туругунан киирсэр буоллаҕа дии. Туруктаах буолан. Ол туругунан кыайар. Хараҥа буолла да кини хараҥаран хаалбат. Аны биһи ойууннааһыммытын эмиэ бу олоҥхобут, оһуохайбыт, хомуспут курдук өйдүөхтээхпит. Тоҕо диэтэххэ уһун-уһун кэмнэр усталарыгар ойууннааһынтан дьону тэйитэн биспиттэр. Уонна ойуун диэн туох эрэ дьэ буолуох хараҥа киһи Тура кутталлаах киһи диэн курдук өйдөбүл баар. Ол сыыһа мээһаныахпар. Тоҕо диэтэххэ, ойуун диэн бу эмиэ саха философиятын биир олоҕу көрүүтүн биир дириҥ көстүүтэ буолар. Ол ону өйдөөммүт, ону ылынан биллэн туран ойууннааһыны дьон блин архаалы өйдөнөн хааллыбыт. Ол иһин буоллаҕына үчүгэй эр куһаҕан эрэ диэн араарар. Архаалы өйдөбүлүҥ оннук онон баран хаалар. Онон куһаҕан. Үчүгэй ону куһаҕан диэн араан кэбистэ. Ортотун кыайан көрбөт. Бу миэхэ наада, наада суох, наада, наада суох диэби курдук. Икки кыраайга баран хаалар. Онтон олоҕун бу икки кыраай алтыһыытыттан үөскээн, кинилэр буккуспуттарыттан үөскээн, ол онно хайаан даҕаны бу алтыһар кэмнэрдээх, үрүҥ хара алтыһар буоллаа дии хайаан даҕаны. Охсуһар, алтыһар, аалсар, бэйэ-бэйэтин толорсор, ситэрсэр, алдьатар, кээһэтэр ити барыта алтыһыы буоллаҕа дии. Ол ону өйдөөн, ол онно киирэн дьэ бу ойууннааһын диэн дьиҥинэн олох наһаа дьикти көстүү, сэдэх көстүү. Хобу киһи олох аллараа намыһах таһымҥа түһүөн сөп. Илбис туругар киирэн хаалыан сөп. Эбэтэр олох ииригирии туругар киирэн ылыан сөп. Ол гынан өйүн ыһыктыбат ээ. Онтон кини иирээки буолан таххан кэлбэт ээ. Ол кэнниттэ таххан баран кини эмиэ холкутук бэрт холкутук дьону кытта сэһэргэһэн бу уйар ол аата. Онтон аныгы киһи уйбат билиҥҥи киһи. Араарар буолан икки аҥы хайытан кэбиһэр буолан үрүҥ хара диэн бу христианствоҕа наһаа улахан араарыы баар. Ол иһин онно маны кириэһи өйдөөн көрдөххө, аллара өттүгэр маннык быһа охсуу бар. Быһа охсон кэбиһии. Ити аллара дойдуну кытта ситимнэһимэ куттал. Аллара дойду куһаҕан диэн. Аллара дойду хараҥа. Эн наар сырдыкка бар, үөһэ талас диэн курдук. Ону аллара дойду бу орто дойдуга олорор киһи хараҥаны уйбат буолла кини хайдах олоҕу олоруой? Хараҥаны кыайбат буоллаҕына. Барыта һырдыгынаан, һырдыгынаан диирдэ да бастакы стресс кэллэ даҕаны бу киһибитин охторор буолла дии. Уйуктаах буолуохтаах киһи. Билигин иннэ дьон хайыһан эрэр. Архаа дьон эмиэ үрдэ элбэх кинигэлэри суруйан игиннэн иннэ туох диэн этэллэр психологический иммунитет. Ол аата биһи иммунитеттаах буолуохтаахпыт. Аҥардас бу Физиологический иммунитет эрэ буолбатах, эт-сиин иммунитет эрэ буолбатах, өссө психологический иммунитет диэн. Ол аата туруктаах буолуу диэн. Уйаҕас буолбатах. Барыттан бары һуу-һаа дии сылдьар туох эрэ кыра этиҥ эттэ дуу, снаряд кэлэн түстэ дуу, уҥан тараллас гына сылдьар киһи буолла табыллыбат буолла дии. Хаҕа киһитэ былыр-былыргаттан уйуктаах буоларынан ол иһин биллэр буолла дии. Онон биллэр буолла дии. Холобура, остуоруйаларбыт даҕаны кытаанахтар. Билигин дьэ Ыт көмүскэлэ, дьэ, бу кыылы өлөрүө уһуохтаахпыт, оннук диэн. Саха киһитэ былыр-былыргаттан булт-алт диэн оттон билэр, быһаарар бу барыта миэстэлээх буоллаҕа дии. Ыт холобура миэстэлээх, ыт оонньуур буолбатах. Дьиэҕэ тутуллар оннук туох киһи онтон устунан бу кыыл эйгэтин буккуйан киирэн барар. Киһи эйгэтин кытта. Кыыл бэйэтэ миэстэлээх буолуохтаах. Ынах сүөһү бэйэтэ миэстэлээх. Хайын ииттиҥ, ото күһүн тиийэҥҥин сүүскэ хаайдыҥ. Ол олох бэйэтэ иһиэрин тугун быһыытынан буолар. Аны сорохтор этиэхтэрэ, то баҕар хайдыы быһыытынан биһи гуманнай буолуохтаахпыт, аччыктаабаппыт, хайаабаппыт деген диэн. Ол гынан баран айылҕа тутулун уларыппаккын иһин биир хайдах даҕаны. Хайдах да уларытар кыаҕыҥ суох. Туох барыта бу орто дойдуга бэйэтэ миэстэлээх. Онно биллэн турар киһи кыаҕын иһинэн гуманнай буола сатыыр, ол гынан баран өйдүөхтээх иннэ. Үрүҥ уонна хара диэн бииргэ сылдьаллар. Ол бииргэ сылдьаллара бу хас биирдии киһи иһигэр барытыгар бааллар. Аны аннык тохту мичээрдии сылдьар наһаа үчүгэй кыргыттар баар буолааччылар. Олох эдэркээн. Ону көрөҕүн уонна хайдар маннык Оттон үлэ хаастаах буолан билэр буоллаҕын дии. Эдэр оҕолор бары хаттарын албыннатыахтарын сөп. Тоҕо диэтэххэ киһи төһөнөн симик даҕаны, төһөнөн били сабыылаах даҕаны оччонон бэйэтин дьонугар тыйыс буолар. Итинник баар. Ону үчүгэй өйдөөн көрүҥ бу мин этэн эрэ кэбиспиппинэн буолбатах. Мин, мин этэрим диэн маннык халайан биэрии диэн курдук. Олоххо бэйэҕэ тырытан көрүҥ. Олоххо бэйэҕэ толкуйдаан көрүҥ диэн. Чинчийэн көрүҥ. Хайдах буолар эбитий? Олох диэн дьикти эрэ. Дьон сыһыана диэн дьикти. Олох бэйэтин көстүүлэрэ дьикти. Олору бары дэриэбинэттэн төрүттээх дьоммут. Ол иһин дэриэбинэҕэ дьон хайдах олорбутун ырытан буолбатах. Бу бэйкардыгар ырытыһан буолбатах. Ол дьон мөлтөхтөр, бу дьон күүстээхтэр диэн буолбатах. Чинчийэн көрүү диэн баар буолуохтаах. Бу дьон сахаларга ити баара. Бу дьон табыллыбатылар ити. Урут маннык этэ, маннык этэ диэн. Дириҥ били биричиинэлэрин өйдөөн диэн баар буолуохтаах. Таһынан эрэ буолбатах. Таһынан эрэ буолбатах. Оччо биһи айылҕа тутулун өйдөөн иһэбит. Оччо биһи айылҕа тутулун өйдөөн онно киирэн истэхпитинэ дириҥник билэн иһэбит. Ону түмүкпэр маннык диэн этиэм эт. Биһи хас биирдии киһи биллэн туран бэйэтэ туспа көрүүлээх, туспа бэйэтэ тыыннаах, туотна халайтаран сылдьар. Уонна олоххо бэйэтин миэстэтин көрдүүр. Ол миэстэтин көрдүүрүгэр буоллаҕына бу бэйэтин тыынын, энергиятын кини хатаан туһана үөрэниэхтээх. Хатаан туһана үөрэниэхтээх. Олор хомойон туһа суох. Хомойон туһа суох, хомолтоҕун иһирдьэ тутан кэбистэххинэ, онтуккун кыайан бу эмиэ энергия буоллаҕа дии. Онтуккун кыайан таһаарбатаххына, нууччалыы эттэххэ реализация кыайан буолбатаҕына, оччонтон сытыйан киирэн барар. Аны буоллаҕына орохтор сыыһа өйдүүллэр анык туох диэннэр Тугу эрэ гыныахтаахпын көннөрү диэн. Көннөрү тугу эрэ гыныахтаахпын диэн. Холобура мин хомолто үөскээтэ, испэр хабыллан хааллым, бардым, бараммын кинигэ суруйуохтаахпын. Ох, аан бастатан туран эн бу үөскээбит тыыны бэйэҕинэн аһардыахтааххын. Бэйэҕинэн аһардаҥҥын, ол тыыҥҥа киирэҥҥин, ол тыын оччоҕуна эйигин хамсатар күүстээх буолар. Аҥардас тыын үөскээбитин кэнниттэн эн туора дьайыыны оҥоро сатыыр буоллаххына, оччотугар буоллаҕына эн таах аралдьыйар курдук оҥорон кэбиһиэххин эмиэ сөп. Сэтинник. Аны буоллаҕына курдук бэйэҕэ толкуйдаан көрүҥ, ырытан көрүҥ. Толкуйдатар бу туохтар буоллуннар. Этиилэр буоллуннар. Сылыктааһын анаарыы өттүгэр. Бэлэми сомсон ылыы буолбатах. Онон да бэйэҕит санаалардаах буоллаххытына этиэххитин сөп, комментарийга хоруйуоххутун сөп. Билигин дьикти кэм кэллэ. Биһи бу дьалхааннаах атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дойдуга аҕа омук бэйэбит миэстэбитин булаатыбыт. Сөрөнөн олорбуппут арыйдаҕына билигин хайдах эрэ манна халбаҥныах курдук. Бэйэбит бэйэбитин көрүнүөхтээхпит. Ол аата туспа барыахтаахпыт, туҕайыахтаахпыт диэн буолбатах, быһаччы оннук этэн кэбиһии буолбатах. Тугу эрэ бэйэбит толкуйдаан таһаарар, тугу эрэ бэйэбит оҥостор. Ол хас эмэ үйэлэр тухары наар маннык арҕаа диэки, соҕуруу диэки көрөн баран күн ыраахтааҕа туох диир эбитэ буолла диэн ону кэтиир-маныыр кэмнэр бүтэн эрэллэр. Оннук кэмнэр кэлэллэр. Билигин ол аата бэйэбит испитигэр билигин биһиги эйгэбитин оҥостор кэми кэлиэхтээх. Толкуйданар, үлэлэһэр, түмсэр. Хайа да киһини сэнээбэт, туора тутан биспэт. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ аҕыйахпыт. Хас биирдии киһи көмүс тэҥэ сыаналаах. Муҥ аатар кэнчэй оргуттун. Кырдьаҕас киһи буоллаҕына бултуу сылдьан дьон дьоно сыаналыылларын курдук. Муҥ аатар үүтээн иһин хомуйдун диэбит курдук. Маатарнык туора кыра үлэни толордун. Эн биир туох барыта хайа баҕарар киһи бу үрдээх ыаналанар кэмэ кэллэ. Ол иһин бэйэ-бэйэбитин өйдөһүөхтээхпит, сомоҕолоһуу диэн өйдөбүлбүт өссө дириҥээн биэриэхтээх. Аҥардас ол түмсүү маннык түмсэн баран, бэйэ интэриэһин эрэ тутан баран онон барыы диэн буолбатах. Кэҥээн-хаҥаан айар-тутар таһымҥа билин таххан иһиэхтээх. Алдьатыы-кэһэтии төһөнөн күүһүрэр даҕаны, оччонон айар-тутар күүс эмиэ күүһүрэн кэлэр. Туох барыта маны тэҥнэбиллээх буолар. Ону өйдүөхтээхпит. Чэ, этэҥҥэ буолуҥ, ханыска көрсүөххэ дылы.